Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 13 tarík Septembor 2024, cúkkurbar. Duniyai bórot asó de tamám asóli nosóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uggúa koumor murobbi, sórborá, raábar hoóde híanor motolob ki? Asól koumor murobbi, zanoiya, buzóiya manúic ubáre hoóde zibáye nizor zatoré, nizor koumoré híbaye moribár agottú nosíyot wuán goré, ziyán híbar zindigir mazé híbaye buzí faijjé, hían nizor aibóde nosóloré nosíyot gorón. Motolob, añárar hoiyatto fúrai giyé goi, añárar douró fúrai giyé goi, ehón tuáñrar dour, muúntu aibóde nosól ókkol, tuáñra wuán zani loiyó, ziyán añára kucíc gorí kamiyab gorí nofarí, yían tuáñrar hélaf Moge ki ki sázic ókkol gorér, ki ki purugaram ókkol gorér, ki ki plan ókkol gorér. Ar Bormár hókumote Ruáinggalla ki ki plan ókkol gorér, iín jeneréconoré, nosóloré, jowan ókkoloré zanai don. Motolob, Bormár hókumote NVC toiyar gorér, NVCr motolob ki? Yárbaade NRC toiyar gorér, NRCr motolob ki? Yárbaade Moge ki ki toiyar gorér Ruáinggar hélaf, Mokfara hon hon zagar mazé banar, Mog hottú hottú nizar, Moge hátiyar dóri ki ki goríbolla plan ókkol goijjé, iín beggúlun hámaha e zanoiya murobbi, elomdar, buzóiya, iín beggúlunottú jeneréconoré buzái di zon, yiánor nam óiyede murobbi. Híin óiyede aibóde nosól ókkolólla bóliyaré fonná kitab, híinoré fúni fúni, fori foriyaré ducmonor hélaf muúmikká zai fare, ziyán tarikor mazé duniyair héndilla Mogor Ruáinggar somajor bútore gelde 70-80 bosóror bútore Ruáinggar murobbi ókkol, elomdar buzóiya ókkolé héndilla miras yían nizor nosólolla bóliyaré di noza. Duniyair tarikor mazé gelde 70-80 bosóror bútore onora añára beggúlune hoói fari, buzí, nizoré nize maniyó loiyí, añára gulam, añára kessú gorí nofaijjúm, añára bicí komzur hén hoói, fottí ekzonor dilor mazé gelde 70-80 bosóror hísthorir mazé dilor mazé boói giyé goi. Dilor mazé gulamir cáth lagi giyé goi, onora añára 80-90% Ruáinggattú. Mogor dile dile beggúlune hoói fari nizoré nize gulam de hían, mogor zahér honíkka gorí nofari. Héddur salahiyot, héddur hímmot, héddur gairot honíkkattú nái. Héen thaimor mazé Ruáinggar tarikor mazé 2016 9 Októboror mazé uggúa insán zibáye alol elan, sáre am elan goijjé, Ruáinggare gulam bana félaiyé Mog Bormáye. Onora añára Ruáingga gulami gorídde, gulamittú niyolibólla foóila kodom tuló hén hoiyaré sáre am duniyair muúntu elan goríyaré hoiyé. Héñttelóti Ruáingga koumor bútore fitna cúru óigiyé goi, sóiyi adde golot sábet ówa cúru óigiyé goi. Koumolla ham goróiya, koumoré borbad doiya sábet óigiyé goi. Gelde 70-80 bosór lótiyaré Ruáingga koumor azadilla mehénnot gorédde manúic ókkol óine noó, yián sóbut óigiyé goi. Hók adde batel forók óigiyé goi. Yián óilde boro fitna, zeéñtte Allah tabarak wa taalaye Islamor mazé hoiyé, hók aiccé dé óile batel mithi zaibou goi. Hén hoói Islamor mazé yó dorós asé. Héndilla duniyait foida óiye lóti wáto asé. Incálla Ruáingga koumor háloto hámaha ekdin no ekdin zorur héndilla óibo. Mogor duk ziyán faa forer hían nizor fiyal, nizor átor hamani hísafe nize hamaiyí dé hétolla bóliyaré nizottú bordac gorá forer, tuñí aññí beggúlonottú. Hétolla hoiyé dé, duniyair boro boro kaid ókkolé, héçe bútore duniyair mochhúr bahádur Tipu Sultan, zibáye fura duniyai oddókore fotá goijjé, ar fura duniyair tamám boro boro jong ókkol ducmon loiyaré loçíyaré kamiyab óiye. Íbaye hoiyé dé, duniyair mazé dukkór bútore dukkór ham, uánor dóilla honó duk nái, ziyán ze maincór dilor mazé gulami boói zagói, manúic íbaré azadir yekin dilor mazé buwá gorai faron, yíattú aró muckil ham duniyair mazé ar nái, hén hoói hoói giyé, ziyán hás gorí onorá añára Ruáingga zatilla bóli hoiyé fán óiye. Yá yó Ruáingga zatir bútore sirif 2-3% manúic Ruáingga koumor bútore gelde 40-45 bosór lótiyaré e Ruáingga zatiré kitab sára fonná foraiyé, óiya noóiya, jút mút hotá ókkol hoóiyaré dilor mazé cáth lagaiyé dé, Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor hókolla, Arkanor azadilla ham gorér hoóiyaré geldé 45 bosór fán Ruáingga koumoré fonná forai baade lasottú noóde hían sóbut ói 2016 9 Okthubor baade. Ruáingga koumor tarikor mazé hók adde batel sóbut óiye. Yár baade lotiyaré zetará hoyek paresén maincé geldé 45 bosór mehénnot goríyaré kessú gorí nofaré, hítara ehón siríf siríf ekkán háñsorotor uore aijja fura Ruáingga koumor tabáyi borbadilla duniyar nokcóttu fúra felaibólla ducmonottú aró bicí mehénnot gorédde, yían óiyede háñsorot. Ar hítara geldé 40 45 bosór lóti Ruáingga koumoré dúka diyaiyédde hían, ziyóttor mazé dúka de hían sóbut óiye, ela zibáye dúka sóbut goijjé híballa háñsorot goittí goittí ehón duniyar mazé Ruáingga koumor bútore endilla fósad, endilla kúnakúni, ekkán kotlam ógiyé goidé, siríf uwajá óiyede nize ziyán gorí nofaré hían ar zonoré goittó nodón. Hákikot uwajá óiyede yián, mogor tuñí aññí buzídde oinno oinno mamela, oinno oinno hálot foida óiyede. Iín bilkúl óileyo mogor gujjá óiyede yián, yián ekkán hótom óile tamám cis beggúlun otometik fúrai zabogói. Honnán ziyán hoyek paresén manúic zetará siríf hoyek zon manúic dekór fura Ruáingga zatiye, siríf hoyek paresén hítararé háñdi faro, hítararé buzái faro, ar hítarattú lagedde híin di faro, foót átot dóriyaré taráre buzáiyaré zodi e mamela yián hál gorí fare, incáalla Ruáingga koumor bútore zibá ehón fitna fosad ar duniyar ojudottú Ruáingga fúrai zaibóilla bóliyaré ducmone kucíc gorédde hían, ducmonor fúañti fúañti manúic iíne ze kucíccán gorér, yián zodi bon ói zagói, incáalla biiznilla hálot hísafe e ducmon zibá Ruáingga koumor asól asé Mog Borma, itarár muúntu ehónor jenerécon Ruáinggar nosól ókkolé hoyek mácor bútore, hoyek bosóror bútore Ruáinggar hók, Ruáingga Arkanor azadi, hómaha Ruáinggar muúntu incáalla biiznilla Allar hókum loiyaré dahái faribóu. Héddur foijjonto taráttu sálahiyót asé, kiyólla foidaici lóti dukkót ar tamám cis dukkóttu cíkké, ar hók adde batil iín beggúlonó deikké, ar tamám cis ehón duniyar intanetor uore sób kuc age 10 bosór laitó de cis ehón 10 dinor din cíki fare, zani fare, ar Allaye beggúnoré taalim yafta nosólor bútottu banaiyé. Ehónor jenerécon nosól loiyaré agor nosól loiyaré boóut bicí bec kom. Siríf agor nosólor kessú murobbi ókkol dec duniyar mazé asé, ar hás gorí Bangladecót asé, hítarattú siríf moukagán diya foredde ehónor nosóloré, ehónor jowan ókkoloré. Incáalla moukagán dedde óile aijja eddhílla, háilla eddhílla, héndilla goríyaré e Ruáingga koumor hókolla dedún niki kurbani Ruáinggar maa bóinainde masum mozlum ókkolé lak lak di aiccé. Iínor bodola óiti aibóu de jenerécon iínor azadi óiti incáalla biiznilla hámaka hásil óibou. Hásil óibou de hían hámaka tuñí aññí beggúlune dekír, mogor dilor mazé ehésas noódde ar yekin nuaiyédde hétolla bóliyaré túra kessú hástire mithái diya foredde tuáñttú añáttu homos kom zehénoré banaiyaré Allar uore yekinoré raká forer. Ar zetará háñsorot gorédde hoyek paresén murobbi ókkol asé, hítaraiyó nizor hástire Allar waste ekkiní goríyaré emmíkka mithái diyaré nizor koumor hátire kurbani dedde óile hámaka incáalla biiznilla Allaye Arkanor azadiyó Ruáingga koumor hókko e zalem ducmonottú loiyaré dehái faribóu. Kiyólla ekkán dolil óiyede Ruáingga koumor nosól decór hátire, koumor hátire, nizor wotónor hátire loçíbolla bóliyaré toiyar, mogor ducmon honnúa de hían buzí nofarér. Yárbaade boro afsús óiyede taráre honíkka uán nohoódde Ruáingga koumor ducmon honnúa de hían. Ezzone dahái diyé ducmon, aró 10 zone areddhílla areddhílla hoóiyaré forók gorí felér. Hétolla asól ducmon honnúa de hían zibáye sinné híbaye hoódde híanoré manilon. Buzíye Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.